Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 20 tarík Julai 2025, roibaror hóbor, ARC News hóboror surunki. ARS r komandarolla dua goríbolla elan goijjé ARS e. Mondu elakar doriyar hañsé far Rohingyar mora lac. Indiyar zobinor uore tháral foronor zoriya maincór moot. Rasidong elakat militarir hámla. Mog bagilla foóñsai dedde simentor bossá dóra háiye Bangladecor BGBr hátot. Hóboror tofsil. Nizor hókolla, nizor azadilla lamba thaim foijjonto ham gorí aiyédde ARS e, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r Commander in Chief Hafez Ataullare Bangladecor hókumotor torfóttun gereftari gorí aiccé dé yíanolla bóliyore Rohingya ókkol becá perecani zahér gorí aileyó ehónor thaimor mazé ARS r Commander in Chief Hafez Ataullare hospitalor mazé check in goijjé dé yíanoreyó Bangladecor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó biyaram loiyóre Hafez Ataullah mukabela gorí aiyédde yíanolla bóli Bangladecor hókumotor torfóttun elac gorí zadde yíanoreyó Bangladecor hókumote elan gorí aiccé dé yíanoddó ARS r membar ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde Commander in Chief Hafez Ataullalla dua goríbolla bóli dec duniyait asé dé Musolman ar Rohingya ókkolore elan gorér. Yían óiye dé ARS e riport. Arkanor Mondu cóoror Cuezaddo Fauzar hañsé háiccá asé dé Cówa Sekeng Mog bagir asé yíanor hañsé háiccá Rohingya mora lac fañs zon bácedde endilla deikké hoiyóre Rohingyar hórkoti goiye elan gorí aiyédde yó asé. Julair 19 taríkor hálotor mazé mas maitto giyé dé endilla Rohingyaye deikké dé mozin elan goijjé dé Mog bagir gáñthir hañsé háiccá bácedde Rohingya fañs zonor mora lac dahá giyé dé re beçiyó ekzon asé, argín beçaiyén dé yíanoreyó elan gorí aiccé dé yíanoddó ítara Mondu elakar manúic noóibo, ítara Bútirongor elakar manúic óit fare én hoiyóre mas óiya ekzonor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ítara burki baibólla bóliyore doriyat aiccé dé thaimor mazé mora lac íinoré deikké dé én hoiyóre tarár torfóttunó elan gorí aiccé dé yíanoddó kessú zonor sóbi mari farileyó beçiguwar sóbi mari nofaré dé Mog bagir dáke dé yíanolla bóli sóbi maitté dhoraiyé dé én hoiyóre tarár torfóttunó elan gorí aiccé dé yíanoddó din din Rohingya mora lac ókkol doriyat bácer honó torika loiyóre Rohingyare Mog bagir torfóttun basai lodde yó nái. Din din Rohingya ókkol bácedde asé dé Bangladecor zobinor uore Rohingya ókkol faraibólla kucíc gorédde thaimor mazé Bangladecor BGBr torfóttun wafes foóñsai dedde endilla Rohingya ókkol dhufi becicca lustan ói zargói dé yíanor hóbor faa giyé. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. Indiyar fuge becá-becí zóddonor zoriya ar thárar foronor zoriya dec íttar moot óiye dé dó becá-becí maincór gáil óiye dé yíanoré Indiyar hókumotor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Indiya decór Bihar zenan asé yíanot 16 dó 17 taríkot becá zór ókkol donor zoriya ar tháral ókkol foronor zoriya maincór moot óiye dé ítarar foribar ókkoloré Indiyar hókumotor torfóttun 4600 dholar thiañre modot gorí zaibo dé yíanoré yó elan gorí aiccé. Yían óiye dé Indiya riport. Arkanor Yatidong cóoror Ziriprang hoóde yíanor mazé militari kaunsilor torfóttun dron loiyóre hámla gorí aiccé dé íbar mazé endilla mocra gorédde thaimot becá lustan óiye dé yíanoré elan gorí aiccé dé yó asé. Julair 18 taríkor binná 11 baijjé dé thaimor mazé Yatidong cóoror Ziriprangor mazé dron loiyóre hámla goijjé dé yíanoré dec ítta ekzonor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó ehónor thaimor mazé din din Arkan raijjor mazé militariye hámla ókkol becá gorí aiyédde dó aró becá gorí zaibo én hoiyóre militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttunó Naypyidaw mazé elan gorí accíl dé yó asé. Yían óiye dé Western News riport. Bangladecór zobinor bútottún Mog bagir hañsé címothor bossá ókkol foóñsai dedde éndilla fañszon manúic óddo 150 bossá címoth loi dóra háiye dé yiánoré Bangladecór Coast Guardor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé, 80,000 foijjonto Bangla thiañr kimot asé dé édun cis ókkol dóra háiye dé yián óddo Mog bagir hañsé din din cis ókkol dedde thaimor mazé Bangladecór hókumotor torfóttun gereftari gorí aiyér dé én hoiyóre Bangladecór zimmadar Harun or Rashidor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Mog bagir hañsé zodi Bangladecóttun cisbis dedde óile cisbis íin loiyóre Mog bagi dóra ói zargói. Arkanot baki asé dé Rohingyar uore din din zulum ó bec gorí aiyér dé yiánolla Bangladece gorédde nán ekkán bála ham gorér hoiyóre Rohingyar torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Rohingya Desh TV News report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.